kifua chako, umutima wawe, katika kifua moyo wako, umutima wawe, kwa moyo wako, umutima wawe, kwa moyo wako. twabanje guhezagira ibiganza, Tumeshabariki mikono, ibintu byose bica mu biganza, kwa mambo yote yanapitia kwa mikono. tuhezagira umutwe, Tukabariki na mkono. umutwe umuntu agizwe n'umutwe, Mtu anaunganishwa na kichwa. tushire ku mutima, Acha tuweke kwa moyo. Mana yo mwijuru, Baba wa mbingu, ubushobozi wampaye, kwa mamlaka mengi, ubushobozi wampaye, kwa mamlaka mengi, yahezagira imitima, bariki mioyo kugira ngo yakire ijambo ry'ubugingo, neno la uhai, kugira ngo yakire kunesha, ushindi, kugira ngo yakire ijambo ry'intsinzi, neno la ushindi, kugira yakire ijambo ry'amahoro, neno la amani, kugira ngo yakire ijambo kuturanirwa, mafanikio, imitima yabo, roho zao amahoro, ipate amani, imitima yabo, roho zao igiye mu masezerano, ingie kwa haki, iyi mitima yabo, hii roho zao imitima yabo, ingie yao ubwiza bw'Imana, ijayo utukufu wa Bwana. Yesu, Yesu, hezagira imitima, bariki. Yes, hezagira imitima, bariki mioyo. Yesu, Yesu, hezagira imitima, bariki mioyo. Bwana ndagushimiye, Baba nakushukuru ndagukomeye amashyi, na kushangilia. Bwana tubariki kwa jina la Yesu. haleluya, Amen. umunaziri Samson, Sasa nasi Samson, Mana yamusezeranira, Mungu akamwaitia, kigira nyina wiwe akamwambia mamaye, nguyu mwana eti mtoto agiye kuvuka, anaenda kuzaliwa, asoma umunaziri, atakuwa mnasiri. sigura Tunasema hivi, ireba Imana, amejitumia, ariko rero lakini hari sasa ibintu bitatu pana mambo matatu azoba afise, atakuwa nayo. yuko munaziri, Unaziri, icambere jambo la kwanza, aho kwiwe maisha yake yaza yinesha, hatapita wende kwa umushatsi wiwe hatanyolewa nywele, yaza yinesha, hatanyolewa kubaho kwiwe maisha yake yote, yaza yinesha, hatanyolewa. inkomezi Nguvu zake zizomuha zitamupa mu buzima bwiwe kwa maisha yake, zizoba zihagaze, zitakuwa katika umushatsi, zinasimamia kwa hizi nywele. nakiri inkomezi z'Imana, Ni nguvu za Mungu. nakiri inkomezi z'Imana, haleluya, Amen. nakiri inkomezi z'Imana, Ni nguvu za Mungu. Amen. Samson Huyu Samson arabuzwa akakatazwa kwinesha, kujinywelesha. umugira kabiri Jambo la pili, arabuzwa akakatazwa atazonwa kuwa hata kunywa inzoga, kileo, ikintu cyose kilevya, kiboreza. kilevya chote. Mana idufashe, Bwana tusaidie. arabuzwa Akakatazwa kunywa ikintu cyose kiboreza. kilevya chote. Mana idufashe, Bwana tusaidie. ukeneye kubibona Kama unahitaji kuona hayo, uzobisanga ku gice cya 13, utakuta katika sura 13, igice cya 13 ku murongo wa mbere, sura 13 ya Waamuzi, kubandanya mstari wa kwanza kuendelea. tubibona Utaona mambo hayo. aho yabujijwe Wenye alikatazwa kunywa inzoga kuzuiliwa no kunywa kwinywesha na kujinyolesha ikintu icyo ari cyo cyose na mengineyo, kiboreza, kingine kilevya. arabwirwa ngo Akaambiwa hivi, kugira kusudi awe mnaziri akwiriye anayestahili ntazonywa inzoga, asipende kunywa pombe, ntazonywa ikintu kiboreza, asipende kunywa kilevya, ntaza yimesha. asije kujinyolesha. Icya gatatu, Jambo la tatu, kugira ili kusudi abamo nazira awe mnaziri kamili, azogumya ibanga, awe mweka siri, ntazomena ibanga. asije kaweka siri hadharani. Ibintu bitatu Mambo matatu nivyo yabariwe, yenye aliambiwa, ntuzomena ibanga. usipende kutoa siri. Uzaza wese Unataka kuja yote akubaza akikuuliza, ayo mbabazi zawe ziri, nguvu zako zinatoka wapi? ntuzomugiraho. Usipende kumwambia Mana yari yamubariye ngo Mungu alikuwa amemwambia, ndaguhaye inkomezi. nimekupa nguvu. Imana ibahe inkomezi Mungu awape nguvu, kandi ibahe no kugumya ibanga. tena awape kuweka kulinda siri. Haleluya, Amena. kugira ngo muba abanaziri b'ukuri, Ili muwe wanaziri kamili, muba abana b'Imana by'ukuri. muwe wana wa Mungu wa kweli. Ntuzomena ibanga, Usipende kutoa siri. ageza kwibanga Kiwa anataka siri, arahagarara, anasimama. niwamena ibanga Ukisema siri yako, uzogira ingorane. utakutana na matatizo. Byari ibintu bitatu. Ilikuwa ni mambo matatu. Arabandanya, Akaendelea, aragenda Samson, akaenda Samson, acaja mu kindi gihugu, akaenda kwa nchi nyingine, acahabona umukobwa akamkuta binti huko
Bwana tusaidie. Uwo mukobwa Huyo binti yari mu malaya. alikuwa kama malaya. Ichakane Imana yari amubani. Na jambo la hili Mungu alikuwa amemwambia. Narinda chibaji. Nilikuwa nimesahau. Alimwambia ati, Alikuwa amemwambia hivi. Uzorongore. Usije kawaga Mukobwa mwanamke atawi wani. binti asiyo familia yenu. Mungoko bw'abana b'Imana. Katika taifa la wanaume. Abari uzokuru. Huko kwa Waisraeli ndio natoka. Uzojana muri mihanga. Usiende kwa mataifa. Yani mahanga. Kwa ingine mataifa. Y'abasangirigwama. Yale wanaomba miungu. Muwa Filisitiya. Katika Wafilistia. Ntuzoceyo. Usiende huko. Ibintu bine. Ni vitu vine. Samsoni ataragenda. Samsoni akaenda. Acabona umukobwa w'Umufilisitiya. Akaona binti Mfilistia. Ataramushima. Akampenda Mfilistia. Aramutwara. Akamubeba. Acaba umugore wiwe. Akawa mkewe. Nyina abimenye asanga yamaze kumutwara. Mama yake akutaisha mbeba. Abatanguye